Añára yar age maf aró failam de ki mitar, sentimitar loiyóre atthái atthái ki goijjí? Añáráttu unit accíl de ki mitar, sentimitar accíl. Tóile yar mazé dúde atthái atthái zaitólla añáráttu botol loiyóre ki gorá foribó? Mafa foribó fanír. Óile héen goillé 1 litar, 1 litar mane 1 litar. Tóile 100 mililitar. Tóile 1000 mililitar loiyóre 1 litar loiyóre ki goré? Ek dhoilla, ek soman. Tóile e hotágan añáráttu sob somoi mukhosto raká foribó. Aijja onorár muúntu tin kelasor Ekkán Sengar video loi házir óiyi, acá gorí onorá video cúruttu lóti céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onorá bála asón. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saindé စာမျက်နှာ 96, စာမျက်နှာ 97, စာမျက်နှာ 98, tinnwá page re sai. Sai tóile, စာမျက်နှာ 96, Ekkán Sengar. Dúde atthái atthái. Dúde hoóde añára volume, dol. Mane fanír uggwá maf. Faní hoddúr asé hoddúr. Tóile fanír zibá maf asé íbaré hoóbo de dúde, dol buli hoói añára. Mane atthái atthái óile maf. Mane fanír maf, fanír dol. နံပါတ် 1, 1 လီတာဘူးထဲမှာ ရေဘယ်လောက်ရှိသလဲ။ 1 litar uggwá fanír botolor mazé faní hoddúr táibo? 1 လီတာမပြည့်လို့ ရေဘယ်လောက်ရှိသလဲဆိုတာ မပြောခဲ့ဘူး။ 1 လီတာမပြည့်လို့, 1 litar ful no óile, ရေဘယ်လောက်ရှိသလဲဆိုတာ, faní hoddúr asé híyan keéngorí añára hoiyúm héngole မပြောခဲ့ဘူး, añára hoói no farim. Mane, 1 litar ful tákile íba 1 litar asé hoói farim, kintu 1 litar zodi ful no táke tóile faní, tóile faní hoddúr asé yían añára hoói farim né? No farim. Tóile yíanoré hoité eçé nisottú ekkán corot diyé yían sai añára. Yíanoré hoilla gorí hoói farim de yían sai. 1 လီတာကို ဖော်ပြရန် အခြားယူနစ်တစ်ခုဖြစ်သော မီလီလီတာကို အသုံးပြုနိုင်သည်။ မီလီလီတာဖြင့် တိုင်းရန် 1 လီတာချိန်ခွဲကို အသုံးပြုနိုင်သည်။ 1 လီတာကို 1 litar re, ဖော်ပြရန် daháibolla, အခြားယူနစ်တစ်ခုဖြစ်သော မီလီလီတာကို အသုံးပြုနိုင်သည်။ Ar uggwá hoóde unit asé, ar uggwá mafor ot asé, unit mane ot. Íbaré hoóde mililita go attún fiyúna de, mililitar estemal gorí óre añára ki gorí fariyum? 1 litaror mazé hoddún faní de yían sai fari. Mililita biyan thaiyum, mililita loiyóre zetó mazé añára mafiyum, e mafibálla 1 လီတာချိန်ခွဲကို, 1 litar ola zibá añára ki loiyum, mafibálla uggwá tara loiyum, e tara híbaré attún fiyúna de estemal gorí fari. Uggwá mafede tara asé. 1 litar mafede uggwá ki asé? Tara asé, 1 litaroré ki goríbo? Bák goríbo. E 1 litaroré bák gorí goríyóre íbar mazé 1 လီတာ aññí 1000 mililita. Tóile 1 litaror mazé 1000 mililita asé. Tóile 1000 mililita mane 1 litaroré 1000 gua bák goijjé. Gorí, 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 gorí 1000 bar bák goijjé. Tóile 1 litaror mazé 1000 mililita asé. Aró nisottú sai, ပုံမှာပြထားတဲ့အတိုင်း 100 မီလီလီတာစီရှိတဲ့အမှည့်တွေ မှည့်ထားတဲ့ 1 လီတာဘူးကို သုံးမယ်။ ပုံမှာပြထားတဲ့အတိုင်း, sóbir mazé dahái ze mutafek, 100 မီလီလီတာစီရှိတဲ့အမှည့်တွေ မှည့်ထားတဲ့ 1 လီတာဘူးကို သုံးမယ်။ 100 မီလီလီတာစီရှိတဲ့, 100 mililitar dóre asé de, အမှည့်တွေ မှည့်ထားတဲ့, ot ókkol di raikké. 1 လီတာဘူးကို သုံးမယ်။ 1 litar ola uggwá añára botoloré estemal gorí. Tóile eçé 1 litar uggwá botoloré estemal goijjé só. Foila cúrur mazé 100 diya. Tóile 100 mililita. Héilla 200 mililita. 300, 400, 500, 600. Héilla 100, 100, 100, 100 bák goijjé. 100, 100 bák goille ho bák gorá foribó? Uggwá 1000 ola mililitar asé de uggwá botoloré 10 bák goríle 1000 mililitar óibo. 100 mililitar, 100 mililitar zodi 10 bar óile 1000 mililitar. Tóile foila cúrur botol zibá asé, íbar mazé añára faní hoddúr asé, eçé botol diyé de, íbar mazé faní hoddúr asé híyan sai. Tóile faní hoddúr asé híyan sailé 100, 200, 300, 400, 500, 600. 600 or héddur foijjonto asé, 600 mililitar tóile. 600 mililitar asé. Bóle နံပါတ် 1 တွင်းတွင်းက ပေးထားတဲ့ ဘူးတွေထဲက အရည်တို့တွေကို ကျင်းတွေးဖို့အတွက် ပုံစံတူ 100 မီလီလီတာ ခွက်တွေကို သုံးတယ်။ ကကြီးမှာ ရှစ်ခွက်နဲ့ ခခွေးမှာ 12 ခွက် ရတယ်။ ဒါဆိုရင် ကကြီးနဲ့ ခခွေးမှာ အရည်တို့တွေ ဘယ်လောက်စီ ရှိကြသလဲ။ တွင်းတွင်းက ပေးထားတဲ့ ဘူးတွေထဲက Twin Twin e di raikké dé ziín botol asé híinor modé အရည်တို့တွေကို rocór volume ore, dhúre re, hoddúr na hoddúr asé juice ba zibá thánda diyé, híinor mazé hoddúr na hoddúr asé híanore ချင်းတွေးဖို့အတွက် ပုံစံတူ 100 မီလီလီတာ ခွက်တွေကို သုံးတယ်။ Mafibálla buli hoiyóre ek dhoilla 100 mililiter asé dé héndilla kaf ókkolore estemal goijjé. Nemme ကကြီး mazé ကကြီးမှာ ရှစ်ခွက်နဲ့ ခခွေးမှာ 12 ခွက် ရတယ်။ ကကြီး mazé añcthuwa, baade ခခွေး mazé 12wa di raikké. Mani añcthuwa kaf diyé, uggwá mazé 100 mililiter dóre añçe dé héndilla. Éilla ခခွေး mazé diyé dé 12wa kaf diyé, uggwá mazé 100 mililiter dóre añçe dé héndilla. Tóile ကကြီးနဲ့ ခခွေးမှာ အရည်တို့တွေ ဘယ်လောက်စီ ရှိကြသလဲ။ Tóile ကကြီး de ခခွေး mazé mane roc mani juice óile ó, roc óile ó, éçe hoddúr asé, hozún asé. Tóile foila cúrur mazé hoódde guálle mililiter. Tóile eçé añcthuwa mazé 800 ki asé, mililiter asé. Tóile nemme ကကြီး mazé guálle mazé ki hoibo? Nemme ကကြီး 800 mililiter. Mani guálle mazé 800 óibo. Yián goille añcthuwa kaf asé, añcthuwa kaf ibár mazé 100 100 mililiter óile añcthuwa kaf mazé 800 mililiter. Yárfore ခခွေး mazé hoódde guálle liter, guálle mililiter. ခခွေး, ခခွေး mazé asé dé 1200 ki asé? Asé ki yián goille 1200 asé dé 12wa dé tolla. Uggwá mazé 100 100, 12wa mazé 1200. Tóile eçiya 1000 óile motto liter ói zagói. 1000. Tóile intu 1000 nok gorí felo. 1000 zodi añára nok gorí felai dé óile ar táibo hozún? Ar 200. Tóile 200 óile 1000 zibá asé híba liter boni zaibo. Tóile liter óile eçé liter zagar mazé ki di fariyum añára? Guálle zagar mazé 1 liter. 1 liter. Tóile 1 liter óile abar mililiter mazé ki di fariyum? Naya abar cediya, naya ibá, naya mililiter, naya mililiter. Tóile guálle mazé, yar mazé 1 liter 200 mililiter. 1 liter óiba de 200 mililiter óiye. Yárfore añára စာမျက်နှာ 91 saiyum. စာမျက်နှာ 91 mazé hoódde guálle biye ba guálle gorai de. ကကြီး mazé hoódde 1 liter, iye guálle mililiter. Tóile 1 liter loiyóre guálle mililiter bóle. 1 liter loiyóre hozún loiyóre thú gore? 1000 mililiter. Tóile 1000 mililiter loiyóre thú goille guálle ki óibo? 1000 mililiter. Tóile yar mazé ကကြီး mazé guálle ki óibo? 1000 mililiter. Eçé asé, guálle mazé ki dibo? 1000 mililiter. Yárfore ခခွေး. ခခွေး mazé ki hoiye? 3000 mililiter, iye guálle liter. Tóile 3000 mililiter. Eçé 3000 zodi mililiter ódde óile guálle liter bóle, ho liter óibo? 1000 mililiter mazé 3000 mililiter ódde óile guálle liter bóle. 3000 mililiter mazé ho liter óibo, hén hoiye. Tóile 1000 mililiter mazé zodi 1 liter ódde óile 3000 mililiter mazé 3 liter. Tóile guálle ki óibo? Tun. Nisottú neme gange. 2400 mililiter, guálle liter, guálle mililiter. Tóile 2400 mitar zibá asé. 2400 mitar. Ibáre añára ki goríyum? Uggwá liter banaiyum, ar uggwá mililiter táibo. Tóile liter banailé añára 2000 zibá asé ibáre 2 liter ói zaibo. 2 liter. Ar 400 zibá asé ibáre ódode mililiter lagiyum. 400 mililiter. Tóile guállor mazé 2 liter de 400 mililiter. Yárfore neme gange, yárfore neme gañji. 4 liter 350 mililiter. Uggwá óile mililiter bole. Tóile foila cúrur mazé ki hoiyé? 3 liter hoiyé. Tóile 3 liter zibá asé yá, ar uggwá óiye de 350 mililiter. Tóile uggwá óile mililiter. Uggwá óile mililiter hoiyé de hétolla. Tóile añáráttu e liter zibá asé íbaré yó de mililiter bana fela foribó. Tóile hétunor mazé añáráttu 400 mililiter. Tóile 400 mililiter ói giyé, ibá yó mililiter ói giyé. Tóile dinúwa ki gorí farir añára? Fong gorí farir. Unit zodi ki óiye de óile, eddúilla óiye de óile, tóile hétunor mazé añára ki gorí farir? Fong gorí farir. Ibá yó mililiter banaiyé 400, ibá agoledi mililiter asé. Tóile 350 asé. 350 loiré, 400 loiré fong gorí. 3, 5, 3, 4. Tóile 400 350, uggwá óile mazé ki óibo? 400 350 mililiter. Ibá de နံပါတ် ကကြီး. Erfore añára နံပါတ် 3 sai. နံပါတ် 3 mazé hoódde, uggwá liter ma သင်္ကေတ greater than ဒါမှမဟုတ် less than ကို ရေးပါ. Uggwá liter ma de သင်္ကေတ greater than híyatoba less than ore ene borai do. Tóile añára ze zagar mazé greater than diya foré, íbar mazé greater than diyum, ze zagar mazé añáráttu less than diya foré, íbar mazé less than diyum. Tóile foila cúrur uggwá zodi añáráttu dhoóñr ódde óile, hétunor mazé añára ki di? Greater than. Cúrur uggwá cóñr ódde óile, erfore uggwá zodi ki ódde óile, ukulor uggwá dhoóñr ódde óile, less than. So, tóile နံပါတ် ကကြီး 1 liter baade, er mazé uggwá liter ki de mazé añára greater than ba less than di, baade 900 mililiter. Tóile liter, 1 liter óile, yar mazé 900 óile, tóile yar mazé 800 óile fon fon diya. Yar mazé 900 zehón óiye, 1 liter ttún aró ki óiye? Ibá cóñço. Tóile 1 liter hoóde ibá dhoóñr. Ibá 900 óiye de hétolla. Tóile hétunor mazé añára ki diyum? Greater than. Tóile ကကြီး mazé ki diyum? Honnán estemal gorí? Greater than ibá estemal gorí. Yárfore añára ခခွေး, ခခွေး mazé 3900 mililiter, uggwá óile baade liter. Tóile 3900, 3900 mani 3000, mani 3 liter óiba de 900. 3 liter óiba de 900 mililiter. Yárfore 4 liter. 4 liter hoóde ibá 4 liter. Tóile 4 liter, uggwá mazé 4 liter óite aró 100 mililiter lage. Tóile 4 liter dhoóñr. 3 liter óire 900 mililiter zibá asé, híbar mazé, ne 3900 zibá asé, 3900, híba 4 liter ttún aró cóñço. Tóile cóñço óile añára hétunor mazé ki estemal gorí? Híbar mazé ခခွေး mazé less than. Yárfore añára နံပါတ် ဂငယ် sai. ဂငယ် mazé hoódde 2 liter 600 mililiter. Baade uçí diyé de 2300 mililiter. 2 liter óiba de 60 mililiter. Uggwár mazé óiye de 2300 mililiter. 2300 mililiter óile, tóile ibá ni, ibá yó ni, ibá, tóile ibá loi, ibá loi ógiyoi fon fon ógiyoi, ibá 2 liter, eçé yó 2 liter asé. Kiyá ibá 2000 de hétolla, eçé 2 liter asé, eçé 2000 de hétolla ibá yó 2 liter. Tóile ibá yó de 300 mililiter, ibá de cúde 60 mililiter. Tóile 60 mililiter hoóde ibá 300 mililiter ttún aró cóñço. Tóile ibá foila cúrur ibá cóñço óile hétunor mazé añára ki gorí? Less than. Tóile ibár mazé yó less than estemal gorí. Ibár mazé yó less than di. Yárfore añára နံပါတ် 2 sai. ဘူးတစ်ထဲမှာ အရည်ဘယ်လောက်ရှိသလဲ။ ခြင်းခွေတစ်နဲ့ ခြင်းတစ် ခြေရအောင်။ အဲဒီနောက် ဘူးတစ်မှာ ဖြည့်ထားတဲ့ အရည်ထုတွေ အတိုင်းအတာတစ်နဲ့ ပြန်စစ်ဆေးပါ။ ဘူးတစ်ထဲမှာ အရည်ဘယ်လောက်ရှိသလဲ။ Eçé ítara ze niki botol diye, e botolor mazé, ဘူးတစ်ထဲမှာ botolor mazé အရည်ဘယ်လောက်ရှိသလဲ။ Ros hozon asé. ခြင်းခွေတစ်နဲ့ ခြင်းတစ် ခြေရအောင်။ Mafe de zibá fot asé, mane botol asé, botol loi añára mafi saiyum. အဲဒီနောက် yar bade ဘူးတစ်မှာ ဖြည့်ထားတဲ့ e botolor mazé daháiye de အရည်ထုတွေ အတိုင်းအတာတစ်နဲ့ eilla ros hozon asé híyan loiyóre añára ပြန်စစ်ဆေးပါ abar mafiyóre cek gorí saiyum. So, ítara mafer, mafiyóre hozon asé híyan sa. E foila cúrur mazé dahádde ki 450 mililiter. Tóile 450 asé, ar uggwár mazé dahádde 180 mililiter. Tóile 180 mililiter, ar uggwár mazé óiye de 300 hozon, 330 mililiter. Ar uggwá dahá de 1 liter. 1 liter uggwá botolor guñçar mazé zetó mazé giya goijjé 1 liter hoiyé. Tóile abar eçé, eçé tukkán sai di de, yián mazé ပုံမှန်ပြထားတဲ့ ml sóda mililita, pb, L sóda lita, P de. Sóbir mazé dahái raikké de mutabek ml hoóde mililita, ml hoóde ki? Mililita. Abar L zibá diyé, L mani lita. L, litattú baçir mazé L loiyé, mililitattú baçir mazé ml loiyé. Yárfore añára saiyum yían, kúse cí saiyum, နံပါတ် 3 sai. Last တစ်ပုဒ်ထဲမှာ ရေ 6 လီတာရှိပြီး ရေကရစ်ထဲမှာ ရေ 3 လီတာ 200 မီလီလီတာရှိတယ်။ Uggwá plastikor botolor mazé faní asé dé bóle 6 litar, yárfore areggwá zagor mazé faní asé dé 3 litar. 200 mililitar asé, 3 litar 200 mililitar asé. Tóile နံပါတ် 5 mazé hoódde ပစ္စည်းနှစ်မျိုးပေါင်းမှ ရေဒုထည်အားလုံး ဘယ်လောက်ရှိသလဲ၊ လီတာ မီလီလီတာနဲ့ပြပါ။ ပစ္စည်းနှစ်မျိုးပေါင်းမှ e cis diniyánor maloré zettór mazé añára ki goríyum, fón goríyum, ရေဒုထည်အားလုံး ဘယ်လောက်ရှိသလဲ, total fanír hozun táibo, လီတာ မီလီလီတာနဲ့ပြပါ, litar de mililitar loiyóre dahó. Tóile foila cúrur mazé añáráttu 6 litar zibá diyé híba loiyóre 3 litar 200 mililitar zibá diyé híba dinó ki gorá foribó, fón gorá foribó. Ibá de နံပါတ် 3-or 5. Añára sai, နံပါတ် 3-or 5. Foila cúrur mazé añára litar baade mililitar uwá gorí, mililitar. Eilla gorí uwá gorí re, litar zindi litar uzu uwá gorí, mililitar zindi mililitar uzu uwá gorí. Tóile litar diyé de hon, hozun diyé, foila cúrur uggwá 6 litar diyé. Ibár mazé hono mililitar nái. Abar uggwá hozun diyé, 3 litar diyé, abar ibár mazé ibár uzu uzu abar 200 900 mililitar uggwá diyé. Tóile añárattú e dinó ki gorá foribó? Fón gorá foribó. Fón goríle eçé kessú nái, kessú nái mani tuñí asé. Tóile ibále ibále fiyón goríle ódode fón goríle ki faiyí añára? 900 mililitar faiyí. Abar kúle tuñí loi fón goríle kú faiyí. Tóile añára P or mazé ki di fari? Kú litar baade 900 mililitar. Tóile 9 litar 200 mililitar dinó fón goríle faní hozun asé. Yárfore añára နံပါတ် 5 sai fari. နံပါတ် 5 mazé ki hoiyé? ပစ္စည်းနှစ်မျိုးရှိတဲ့ ရေဒုထည် ခြားနားချက်ကို လီတာ မီလီလီတာနဲ့ပြပါ။ ပစ္စည်းနှစ်မျိုးရှိတဲ့, cis diniyánor mazé asé dé, ရေဒုထည် ခြားနားချက်ကို, faní honnór mazé hoddúr asé híyanoré litar mililitar နဲ့ပြပါ, litar mililitar loiyóre dahó. Honnót beci asé, honnót hom asé, híyanoré litar mililitar loiyóre dahó. Honnóttun beci asé híyan só. Tóile añáráttu ခြားနားချက် mani uggwáttu uggwá nok goríyóre ki goittó hoódde? Daháito hoódde. Tóile ze zagar mazé, ze fousar mazé ခြားနားချက် dekíba, ခြားနားချက် hoilé añáráttu oboicói ki gorá foribó? Nok gorá foribó. Nok gorí añára foila cúruttu litar, mililitar, zeilla zeilla bo gorí. Mani L edde ml. Baçí diri, mane. Tóile añáráttu foila cúrut ódode 6 litar de tólla 6 bo goríyum. Ibár mazé kessú no táile ódode tuñí, tuñí táibo. Yárfore ibá 3 litar 900 bo goríyum. Tóile nok gorá foribó. Añáráttu ခြားနားချက် diyé de tólla ki gorá foribó? Nok gorá foribó. Foila cúrut añára tuñíttú tuñí nok gorí fare né? No fare. Tóile tuñíttú tuñí nok gorí no faille, hétunor mazé añára entú ki loiyum? Ek udar loiyum. Ek udar loile ibá ki dibe? Fañs dibe. Tóile litarttú zettór mazé mililitar zaibo, añáráttu hétunor mazé litar loiyóre mililitar loiyóre duicá ki asé saá foribó. Ki asé en goille añáráttu 1 litaror mazé 1000 mililitar asé. Tóile entú ek zottor mazé eçé táibo 1000 ói zaibo. Hétunor mazé ki óibo? 1000 ói zaibo. E tuñí beggún ki ói zaibo? 1000 ói zaibo. 1000 óile 1000ttú 200 zaile ar 800. Mane, yárfore 5ttú 3 zaile ar 0. Tóile añára P or mazé ki dit farir? 9 litar baade 600 mililitar. Eddúr. Yárfore añára နံပါတ် 4 sai fari, တွက်ပါ, တွက် gorá bóle. တွက် gorí. 900 mililitar အပေါင်း 500 mililitar. Tóile ibá yó mililitar, uwá yó mililitar. Tóile unit ki óiye? Ek dhoilla óiye. Ibá lita, ibá mita, mililita. Ibá lita, ibá mililita. Tóile uggwá loi uggwá fong gorí no faribó. Ibá lita óile ibá, mane ibá lita ói foribó, ibá loi ibá loi fong goitté. Ibá mililita óile uwá mililita ói foribó. Tóile eçé 200 loiyóre, 500 loiyóre añára fong gorí farim, kiyá hoilé dinúwa mililita de tóile. Yárfore edin añára ki gorí? Fong gorí, fong goríyore mililitar bou gorí. Tóile foila cúrur mazé kaáñzi zibá asé ibá gorí, yárfore kaá kuiyór dhoilla. Uggwá cíya mililita, ar uggwá appán lé ekkán asé mililita. Tóile hédin uwá añára uggwá uggwá fong gorí farí. Kiyá dinúwa unit ek dhoilla de tóile, mililita, mililita de tóile. Yárfore neme gange. Neme gange mazé lita 100 mililita. Appán 1 lita 250 mililita. Neme ler gange. Foila cúrur mazé añára lita bou gorí. Eilla gorí lita bou goré, baade mililita bou goré. Mililita. Eilla gorí bou goré, tóile foila cúrut lita ki ki asé? Na lita diyé na, na lita óile ni diyé. Yárfore, mane, ibá mazé 100 mililita asé, 100 eçé diyé. Yárfore ki asé? 1 lita, 1 lita óile ti eçé diyé. Baade 250 mililita, 250 mililita. Tóile dinúwa ki gorí ma? Fong gorí. Fong goríle tuiya nga tu. Ibá fong goríle tu. Tóile añára hodún faiyé? 3 lita 350 mililita faiyé. Yárfore héilla gorí añára nisottú ziín asé híin enza gorí. Mane gañzi nga salón salí zagói. Zodi añára zagói goittó sai, héilla gorí gorí. Uggwá anna uttú gorí sai. Yar mazé lita bou gorí L, baade ML. Tóile litar óile ki diyó? 3 lita. Yárfore eçé kessú nái, kessú nái tóile tuiya. Yárfore eçé ki asé? 1 lita. 1 litattú abar asé de leya, leya mililita. Tóile uggwá loi uggwá nok gorí. E tuiya óile kessú no táile ínottú nok gorí fare né no fare? Tóile íntu ek zaibo. Ek zaile íba niye zaibo. Eçé ki óibo? Tattong óibo ya. Tóile tattongottú leya, leya zaile ar sáuya. Yárfore nittú ti zaile ar ti. Tóile añára hodún faiyé? 3 lita 600 mililita faiyé. Héilla gorí ar nize gorí. Yárfore nisottú añára lijinge sai. Nemetti. Golle ati ti di, 3 liya do aye du de yoni go yeba. Fottigwá tolottú golle didi, inor mazé háñçe de héndilla, mane, e dude zin unit asé, inore lekó, unit ore lekí. Dóro, unit asé de howá duwá, uggwá de mililita ar uggwá de lita. Lita, mililita. E lita de mililita ttu zehón uggwá bou gorí. Erfore neme kaáñzi sai. Yene kheya de dui bhi tha do aye dude. Uggwá bóle fanir ketir mazé di raikké de fanir dol hodún. Fani uggwá ketir mazé hodún fani añçibo. Tóile fani hodún añçibo? 2 litar dóri añçibo. 2 litar no añçibo na, uggwá ketir mazé, gorom fanir ketir mazé 2 litar óile, tóile híyan mazé ni diye, ni dagottú añára lita di. Lita. Kaáñzir mazé, ene, yárfore neme kakui. Kakui mazé hoódde lapai kui teri beta do aye dure. Uggwá bóle sar kafor mazé fani di raikké de hodún. Hodún di raikké 120. 120. Ibá ki litar óibo? Uggwá kafor mazé ki 120 litar añçibo né? No añçibo. Tóile ibá mililita. Ibá ki óibo? Mililita. Yárfore añára nisottú neme ni sai, neme ni. Zin zin go ye bu te zo ye 1 lita bi kin di turi 100 mililita win kwi, win kwe, 200 mililita win kwe ne, 500 mililita win kwe, sa se bin ta kwe chi di. Tui kwe miya bin ye mi ke do benai mini, benai do nile mi mi go chaba. Zin zin go zin zin re ye bu te do ye 1 lita be kenji. Uggwá fanir botolor mazé 1 litar fani boribálla hoiye. Turi 100 mililita winke, 200 mililita winke, ne 500 mililita winke sazi bin tuke chi si chi di. Tóile híbattún 100 mililitar añçe de kafo asé, 200 mililithar añçe de kafo asé, éilla 500 mililithar asé de añçe de éilla kafo asé. Tóile éilla kaf táke de óile, တစ်ခွက် မြေပြင် e kaf ín loiyóre, ရေမည်ကဲ့သို့ ပေးနိုင်မည်နည်း, faní hondilla goríyore bórai faribó. ပေးနိုင်သောနည်းလမ်း အမျိုးမျိုးကို ရှာပါ။ Ói faribó de dhoilla bodhoilla torikaré tuwo. Dóro foila cúrur mazé zibá asé 100 mililithar uggúa loiyóre ebbar añçaiyé, abar 200 mililithar loiyóre uggúa añçaiyé, abar 500 mililithar loiyóre uggúa añçaiyé. Yáre 100, 200, 300, 300 de 500 e hozón óiye? 800, tóile ar uggúa 200 lithar ottu ar uggúa loiyé. 200 mililithar ottu. Tóile 100 mililithar, 200 mililithar, 500 mililithar, 200 mililithar, beggúne 1 lithar óiye. Beggúne ki óiye? 1 lithar óiye. Kiyá hoilé, ibá óiye de 100 mililithar, 200, 300 mililithar, 800 mililithar, 1000 mililithar loi 1 lithar loi dóu goré. Eilla gorí yó borit fari. Yar fore añára aró oinno dhoilla fari. Hoilla hén hoilé, dóro, 200, 200, 200, 200. Te 1 lithar óiye. Ek, dui, tin, sair. Sair óile 800, ar uggúa diya foribó. Tóile 100 lithar, 1 lithar óiye. Mane 200 mililithar, 200 mililithar, 400, 400 loi 200 loi re, 600, 600 loi 200 loi 800, 800 loi 200 loi 1000, 1000 mililithar mane 1 lithar. 1 lithar héilla gorí yó borit fari añára. Tóile ar uggúa héilla gorí dóro, añára 500 upon 500. Tóile 500, 500 duibar óile 1000, 1000 óile 1 lithar. Tóile 1000, añára 500, 500, 500 mililithar, 500 mililithar duibar borile kaf íba loi zodi añára ki gorí, tóile 500 mililithar asé de kaf íba loi duibar borile tóile 1 lithar ói zargói. Héndilla gorí onora yó ki gorí sai faribá. Aró bout dhoilla gorí fare. Dóro 100 mililithar, 100 mililithar zodi 10 bar dóile óde de 1 lithar. Yá uggúa fare. Héndilla gorí gorí añára ki gorí saiyum. Aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.